Silungkang adalah sebuah kecamatan di Kota Sawahlunto, Sumatera Barat, Indonesia. Luas daerah Silungkang kurang lebih 2.478 hektar dengan ketinggian 153 mdpl. Nagari yang terdapat di Kecamatan Silungkang adalah 1. Muaro Kalaban, 2. Silungkang Oso, 3. Silungkang Duo, 4. Silungkang Tigo, 5. Silungkang Boncah. Silungkang terletak di antara gugusan bukit barisan pada sebuah cekungan yang sempit. Membentang sepanjang 9 km, batas daerah Silungkang adalah bagian utara, berbatasan dengan Kubang. Bagian selatan, berbatasan dengan Taratak Boncah. Bagian timur, berbatasan dengan Kubang Sirakuak, Padang Sibusuak, Kota Sawahlunto. Sedangkan sebelah barat, berbatasan dengan Pianggu Kabupaten Solok. Suku di Silungkang ada 5. 1. Suku Supanjang, panghulunya Datuk Bosa. 2. Suku Payobadar, panghulunya Datuk Mangguang Jumpo. 3. Suku Dalimo, panghulunya Datuk Penghulu Sati. 4. Suku Melayu, panghulunya Datuk Rajo Nanggodang. 5. Suku Patopang, panghulunya Datuk Rangkayo Nanggodang. Komunitas Nagari Silungkang. Sebagaimana nagari-nagari lainnya di Minangkabau, Silungkang juga memiliki organisasi perantauan yang dikenal dengan Persatuan Keluarga Silungkang PKS. Persatuan Keluarga Silungkang didirikan pada tahun 1935 oleh perantau yang bermukim di Batavia. Selain di Jabotabek, kini Persatuan Keluarga Silungkang juga terdapat di Surabaya, Padang dan di berbagai kota lainnya. Tokoh yang berasal dari Silungkang. Silungkang banyak melahirkan tokoh-tokoh yang sukses di berbagai bidang, antara lain Herman Nawas, pengusaha, Ria Miranda, pengusaha dan perancang busana, Sulaiman Labai, pejuang perintis kemerdekaan, pengusaha dan jurnalis, Umar Yunus, sastrawan. Masih banyak lagi tokoh-tokoh dan orang-orang yang sukses di perantauan yang berasal dari Silungkang. Sejarah Silungkang. Tentang dari mana asal nama Silungkang dan sejak kapan nagari ini memakai nama Silungkang, hingga kini masih dipertanyakan. Belum ada yang secara pasti dapat menjawabnya. Karena memang belum pernah dilakukan penelitian. Di Silungkang memang ada lurah yang bernama Lungkang. Lurah itu airnya mengalir melalui Surau Bingkuang dan bertemu dengan batang lasi sebelum Lubuak Nanggodang. Ada yang memperkirakan dari nama Lurah Lungkang inilah nama Silungkang. Tetapi ada pula yang memperkirakan bahwa nama Silungkang itu berasal dari sawah Lungkang. Tampaknya perkiraan ini agak jauh dari kemungkinan. Sebab di sekitar mengalirnya air Lurah Lungkang sampai bertemu dengan batang lasi tak ada tanda-tanda bahwa pada masa lalu tempat itu adalah persawahan. Yang terkenal dekat pertemuan Lurah Lungkang dengan batang lasi ialah polak pisang atau ladang pisang. Sedangkan di mudiknya ialah polak kopi. Tak kelihatan bekas-bekasnya bahwa polak pisang dan polak kopi itu dulunya sawah. Lain pula halnya dengan buku Mambangkik Tare Tarandam. Nama Lungkang itu dikaitkannya dengan legenda Adu Kerbau. Lungkang, itulah nasihat yang diberikan pemimpin-pemimpin yang tiga bersaudara, yaitu Nantuo, Nan Tongah dan Nan Ketek, Talang Tului Batu Badegui. Tatkala utusan kerajaan Bukit Batu Patah datang mencari ikhtiar guna melawan kerbau besar dari orang Jawa. Tatkala utusan kerajaan Bukit Batu Patah menanyakan apakah yang dimaksud Lungkang, oleh Nantuo dikatakan yang dimaksud dengan Lungkang ialah, lawan yang besar ialah yang kecil, lawan yang panjang ialah yang singkat, lawan jantan ialah betina. Keterangan Nantuo itu diperkuat oleh Nantongah dengan kata-kata, itu sebenarnya. Sebab di alam ini terjadi segala dua. Cobalah berguru ke alam Lungkang. Kemudian Nan Ketek memperkuat pula keterangan Nantuo dan Nantongah. Utusan pun kembali ke Bukit Batu Patah,
Setelah ada kepastian dari pemimpin-pemimpin Talang Tului Batu Badegui itu bahwa nasihatnya dapat dipertanggungjawabkan. Tampaknya nasihat Lungkang itu dapat diterima Bukit Batu Patah. Dan kemudian terjadilah pertarungan kerbau besar dari Jawa dengan anak kerbau yang pakai taji, dan pertarungan ini dimenangkan anak kerbau. Dan dari nasihat Lungkang inilah asal nama si Lungkang. Bila kita lihat Kamus Umum Bahasa Indonesia Purwadarminta, maka Lungkang itu artinya ialah selokan atau pelimbahan. Bisa saja dalam selokan atau pelimbahan itu terdapat benda atau materi yang besar berlawanan dengan yang kecil, yang panjang berlawanan dengan yang singkat, yang jantan berlawanan dengan betina. Tetapi yang pasti, Lungkang bukan berarti besar lawan kecil, panjang lawan singkat, jantan lawan betina. Di samping itu ada pula yang mengatakan, bahwa nama si Lungkang ini berasal dari bahasa Sanskerta yang berarti, lowongan batu yang tinggi. Nama si Lungkang ini mulai diletakkan pada abad ke-4 sebelum Masehi. Sebelum bernama si Lungkang, namanya Talang Tului Batu Badegui. Ada dua uraian mengenai penukaran nama itu. Pertama, penukaran nama ini adalah untuk menyesuaikan nama dengan keadaan alamnya. Si Lungkang adalah nagari yang tandus-tandus, punya hanya sedikit dataran yang kiri kanannya diapit oleh bukit yang tinggi dan memang seperti lowongan batu. Kedua, penukaran nama ini adalah hadiah dari kerajaan di Pariangan Padang Panjang. Dari mana sumber keterangan di atas tak ada penjelasan. Karena itu belum bisa dipastikan kebenarannya. Apalagi bila diingat yang memakai nama si Lungkang bukan hanya nagari si Lungkang yang dulunya bernama Talang Tului Batu Badegui, tetapi juga terdapat nama kampung si Lungkang di Sulit Air dan Palembayan. Jadi hingga kini dari mana asal nama si Lungkang dan sejak kapan nama si Lungkang menggantikan Talang Tului Batu Badegui masih memerlukan penelitian lebih lanjut. Lepas dari persoalan dari mana asal nama si Lungkang, maka kini si Lungkang termasuk dalam kota Sawah Lunto.